Oi, nokma, nokma, nokma. Hai, chala, na·songba apsan kattako aganaide. Raisongpa nokma, cha·nade dongja, jilade dogep, salgimikan gep gep. Raisongpa nokma, cha·nade dongja, jilade dongna. Gep. Oi, mama, gimja. Complain mingsa donga. Mai complain? Ia nang·ni depante, mandeba sila, nioba nitoa, studentba nama. Oe, angni bi·sade nama. Mai kattako agana am·enga, ronge aganbo. Mai problem? Ia songni bi·sarangming nangrime angni angjokko angko nikon, angko ingenok. Raisongpa nokma, cha·nade dongja, jilade dogep, salgimikan gep gep. Ia namama? Ha, mama? Na ma·sija? Ang nokmani bi·sanba? Ha? Angnide tangsim an·chi, tangsim an·chi, blue blood. Oe, skangde na·song nokmachim, indiba da·ode na·song nokma ong·jajok. Da·ode kaketan ian na·a dogep jilenga. Unasa bi·sarang nang·ko gep gep ine kal·akenga. Oe, anga angni bi·sakode agane ra·na man·gen. Indiba songgimikkode na·a mai daken? Neng·na man·gen songgimikko? Na·a kam dongjaode angona re·babo. Alsira dake dongode lamesa·ona sokgen. Bakon bana depante baba. Gimikan bisong apsan. Aiya! Aiya! Mai dakgipa manderang. Burungrangkode hoi dongbo. Raman namjaia. Aiya! Bisikon maina. Bisikon ra·ba. Anga uni sisranggen. Nang·ni porikka result-kode knabajok. Dan danba fail. Nang·ni jongobade nang·na bate class dal·ongjok. Na·a class ra·ja? Porikka pass ka·na man·jaode angni dos. Nang·ni dos ong·ja. Angni dos. Anga nang·ko poraiatjok. Sakbri sakbonga, master inbae, pen on·e, na·tok on·e, tangka jipak jipak gale poraiatjok. Angni dos. Ong·aigen, na·a aljrukjaode, angko ambini nokcha watetbo. Ong·jaode anga kae signok. Da·o indakgipa kattako aganabejok. Sal on·jok. Danba sina, danba sina, anga nang·na see tik ka·e on·jok. Na·a ukon ra·na nanggen. Ong·jaode, angna last chance on·bo. Uno man·jaode, nang·ni agana gitan dakgen. Haiachi. Ayo. Kenjok. Mai naiba? Ibaming nang·ni jonggipani mingsa complain ra·enga. Indioba iano re·bajamanode minggni ong·jok. Mai complain? Complain-de ian bia noko dongjaenga, songni aoli dakgipa panterang roemingna, angko mai maiko inenga na·a ma·sia. Raisongpanokma, cha·nade dongja, jilengana dogep, salgimikan gepgep, baita dukni katta. Na·a on·tisa agane ra·bo, nang·ni jonggipako. Aro gnigipa complain-de mai? Gnigipa complain-de ian, anga indita chel·a chani neng·ma neng·ma nang·ko grongna re·baenga. Anga re·bamiting habeno gapjok. On·tisade aganpabo na·aba, ramarangko bakrokkan. Mandikaba. Baldik saldik grongna re·baenga nang·ko. Aro na·a dokbo, dokjemran bia katta ra·jaenga. Dokoba, indakgipa style-o doknambe, indakgipa style-o doknambe. Indakgipa, indakgipa style-o dokbo, indake. Indake dokode mai ong·gen na·a ma·sia. Indake dokode sa·dikgen. Indiba, indake dokode, indake dokode, an·chi kamgen. Indakgipa style-o dokbo, ne? Iakon chanchie dongaibo. Babade, angna pante sandingjok. Aro angaba chanchijok. Dogep jilgipa nokmangkode anga ra·jawa. Anga ra·gen, kam ka·gipa nokmarangko. Indiba mingsa duk dongaigen, saksa ga·attaming anga mikchaa. Mamung ong·ja. Indita sal na·a angko dobok, matchu, alsia ine aganjok. Da·al na·a ga·attaba agan. I don't mind. Mamung ong·ja. Suengni taningo baita lakni lak tangkani kal·a. Donani nang·ni lakni golpoko. Bilsi 4 ong·na mingjok. Dogep mangsako ra·eming reri retako. Tangka gongsaba kamai dongja. Agana iangade na·a mandide gada, gada na·ade gada. Gada na·koba maiko agangen na·ade mandi, alsia na·ade mandi. Alsia na·a. Anga nang·chiniko aro somoi ra·jawajok. Ia bilsio anga nang·ko bia ka·na man·jaode, ia songko wate anga ianggen. Promise. Iangbo, iangon namgen. Ia kattao kina bilsi 4 ong·pilengjok. Ajak nokko rakkioba nokmagipade ga·dingdataia. I don't mind. Mamung ong·ja. Ma·sigen, jamano ma·sigen. Dakamnabe, ro. Mikkangko anga mai dakgen? Angni mikkango dakame mesoknabe. Indita sal angni babani tangka pocket-oniko cha·ue cha·ue ra·ba nang·na. Ua tangkachi angni baba song dambrina aloba cha·e bon·janomo. Anga ian aganengjok. Angade cha·ue ra·bana man·janajok aro tangkako. Mamung ja. Nang·pade ruti janggi tanggen. Maina nang·pani katta aganani style-on speed breaker donga. Gipin mandeni katta aganjokode sentence donga. Nang·pani katta aganode sentence gri. Kattakosan aganaia. Direct, direct, changkete, changkete. Angni pagmani gimin mamungkoba aganabene? Anga name nikja. Chikoba indake ong·a. Mikchagipani chi on·ade gisikrang ka·sina nanga. De, de, bye bye. Oi, na·a maiko aganenga manderangko, ha? Ba maiko aganjok, aganani dongja. Mai dake aganani dongja? Indin knaengama aganjaode? Manderangko chinga mamungkon aganani dongja momosa. Aganja. Indin knaenga. Bini mikchagipako agande. Maiko agana na·a? Ia indin dakgipa kattarangko angni mikkango aganabene disa. Namjawana. Hai mosa, mosa, hai. Hai, cha, cha, hai.